Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah Topa Jesu hong pai nading i ngakna hun a nipi kal nihna sung hong tungin, Lungdamna Lai Siangtho sungah i et ciangin, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen lungdamhuai taktak, lungdamna taktak Lai Siangtho mah ahi hi. Mi tampite in zong i lot ngah in ah, i inn i bangkua tungah a suang zong tampi i om a, vangik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, ci-in ah hih Lai Siangtho pen mutu in zong, thubulk un zong a zang mi tampi tak i om hi. Lungdamhuai mahmah hi. Ahi zongin ah eite in ah i zatna panin khat veivei ciangin i vangikte Topa Jesu kiangah i suah hiam cih i phawk ding zong kong deihsak hi. Vangik bang hangin, vangik pua gim mite aw, ci-in ah eite hong sam hiam cih i et leuleu ciangin, leitungah i nuntaknate ah mi kim in ah van kipua in ah vangik a kinei ciat ahi hi. Neu ta leh, lian ta leh, zawng ta leng, hau ta leng, pilna kicingin sin ta leh, sin ta kei leh, mihing ahih nak leh amau a dingin amau puakkhom ding vangik ciat kinei hi cih pen Topa Jesu in ah na thei khin, na tel sinsen khin hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah hihte in ah a vangik pen kei kiangah hong suat kei leh, kei kiangah hong pai kei leh a vangik puak pen gim mahmah ding hi cih thei ahih manin ah amah in ah eite a hong sam ahi hi. Lai Siangtho masa sungah kamsangpa Isaiah in ah bang ci hiam? Pasian in ah ama vangliatna pen mite tungah a gen ciangin ah, kei pen kua tawh hong genteh ding na hi uh hiam? Kei zah in a lian kua om hiam? Kei zah in a pil kua om hiam? Kei zah a vanglian kua om hiam? Hih leitungah piang na khempeuhte a bawl thei kua hiam? Kei ka hi hi, ci-in ah Pasian in ama vangliatna pen mipite in ah i tel nadingin ah amah le amah hong kimeihset ci-in, hong kipulak in ah, Pasian in kua hiam cih pen kamsangpa Isaiah tungtawnin ah eite in ah i thei hi. Tua kamsangpa in ah Pasian in ah na khempeuh bawl thei pa hi. Hih leitungah piang na khempeuhte a thei sinsen pa hi. Tua no teng hih lai-a mihonpite zong kua bawl hiam? Pasian bawl hi cih pen Pasian i vangliatna pen teltakin hong hilh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih a vangik pen, eite i vangik pen amah tawh puakhawm ding. Vangik ei lamah kawlak kici in ah, hih zang lamah zong lengkai, bawng lengkaite tawh tuat lehang, ei a i vangik pen Topa Jesu in a langkhat panin ah hong puakpih ding ahih manin ah amah kiangah suah leng a zang tuam ding cih ahi. Ahi zongin ah tuhun ciangin ah eite in vangik i suah dan pen khat le khat kibang lo hi. Nidang lai-in ah ko i neu lai ciangciang khawng hi leh, innkuan sungah zong vangik mi kim in ah kinei tek in ah, nupa kal zongah vangik a nei tampi om in ah, nupa kal a kitot ciangin ah u le naute in hehnem in ah tua a van pen hong zang tuam hi. Tua bangin ah a vangikte a suahna u le nau beh le phung tawh kilem tua ahi zongin, tua bangin ah vangik suah dan pen khat le khat hong kibang lo hi. Ahi zong tuhun ciangin ah pawlkhatte in ah hih gamdang khawng pai in ah, Malaysia pai ahi zongin, US khawng pai, mun tuamtuam tung in ah nupa kal a kitot ciangin zong a vangikte bang tawh suah hiam cih leh, tiayi zongah a suah zong om a, a miutamiyi a zongah a suah zong om a, ki-it kilemna a khan semsemna sangin ah a kiam semsem tampi om hi. Pawlkhatte leuleu ahih leh vangik pen lungkham in ah tawl mahmah ciangin ah tawldam nading ci-in ah zu dawn in ah, zu kham in ah, tua tawh buaina a tam semsem zong mi tampi om hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat i vangik suah dan kibang lo hi. Pawlkhatte leuleu in na sem in ah hamsa sa mahmah in ah, a gim a tawl ciang a vangik suah dan pen a sum a zat ciangin ah, a sum ngahsa teng a zat ciangin innkuanpihte suah hi, haksapi taka ka sepsa ka bawlsa hi ci-in ah a zat dan lungkim lo in ah a kitotpih zong om a, ama i a vangik a suahna tawh kizui in innkuan sungah kilem lohna, buaina haksatna piang zong mi tampi om hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat kingaihsun ni. Lungkhamna haksatna i tuah ciang, vangik i puak ciangin bangci suah hi hiam? Kua kiangah paipih hi hiam? Zu sai-ah paipih hi hiam? Niangtui sai-ah paipih hi hiam? Tiayi zongah hih leitung thukhen zumah paipih hi hiam? Biakna lamah, Pasian lamah paipih hi hiam? Lai Siangtho lamah paipih hi hiam? Thungetna munah paipih hi hiam? Biakinn ah paipih hi hiam cihte kingaihsun ni. Tuni Topa Jesu in ah ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Ka hak kolin zang hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu kiangah a van a suah theite in ah a tawntungin ah lungnopna ngah hi. Eite leitungah lungnopna ngah nadingin a hanciam in ah pawlkhatte bang ahih leh en lehang, khamtung gamah na sem lo kho, nuntakna haksa ci, mundang a pai leuleu, Malaysia pai ahi zongin ah, US pai ahi zongin, Europe lam ahi zongin, mun tuamtuam a pai, sum le pai, neih le lam kicing semsem in, hau semsem in mah ta leh lungnopna a ngah lo semsem zong mi tampi om hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu hong piak pen in ah leitung hauhna sum le paite zong lo ding cih hi loin, vangik i puak khak ciangin ah amah kiangah suah ding cihna hi. Tua ahih manin ah hih khamtung gamah om taleng, gamdangah om taleng, mun tuamtuamah sipuai a senpihna munah om talehang, Topa Jesu kiangah i vangik i suah kei leh lungnopna om ngei lo ding, lungkimna om ngei lo dingin ah lungkhamdahna tawh kidimin i van puak pen haksa kisa mahmah ding hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni eite khat ciat khat ciat kingaihsun in ah vangik ka puak ciangin bangci bangin suah ka hi hiam? Topa Jesu kiangah suah ka hi hiam? Midang kiangah suah ka hi hiam? Koi munah suah kha ka hi hiam ci phawkin, tuni in ah Topa Jesu in ah kei kiangah hong pai un ci. Kei sang, ka Pa sangin ah a lianzaw kuamah om lo hi. Na khempeuh bawl thei Pa Pasian kiang hong um un ci-in ah amah le amah kicawn hi. Tua ahih manin ah eite in ah vangik i puak ciangin ah Topa Jesu kiangah suah in, Topa Jesu tawh puakhawm leng i vante zang hi dingin ah, i nuntakna ah koi mun koi mun tung talehang a tawntungin lungnopna ngah in, vantung gam pen eite inn sung, eite lungsim sung, eite khua sung, eite gam sung, eite omna leitungah hong tung ding hi. Tua ahih manin tuni hih eite khat ciat khat ciat in ah i vangikte a suahsiam, Topa Jesu tawh a puakhawm, Topa Jesu tawh i kualak a zawngkhawm, leng a kaikhawm a, vangikte puasiamin, suahsiamin, Topa Jesu kiangah a tawldamte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.